Pero miski Wali! isa, dapat Rebound kay Tututi. tinda man ang Ang Kuya Tiboy. kuya problema sa opinsa yan. Tiboy. Para ako nandito Sa katala si Robo. Yoseng Ismali. Jersey number 27. Kung baka wala, talo na. Toyo. Receiving the ball. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Baba, Jim! Sige mo. Diretso! Namukarot, sinadya ka dyan. Yan pala sa gabi. Sogod, heavy traffic. Heavy nasa sa kalaban. Manuman, quick pass. Ruga champion, sindagas, bimbang. Wala sa pinsa! Gana lang, oras. 4, 3, pasok na po yan. Pasok na yan. Pwede ka mas- Yosing dagas. Pinsa na. Basket. Kamu ya, ginataga na kamot tayo sulad na anong kontra. When yung pag ginayusa, nasayang. Ropo, number 23. Ipinasa, dali na. Yosing Ispare. Papayo mo tiki. Ano Yeah. loro kasi para tiki? Pagkundang ikaw. Ortigas, Ropo, Casio, teki putri. Walay. Manukan, Odrebal, Manukan. Running shot, Yosing dagas. Walay din. Casio, big rebound. Ubod ka mo na! Ano? Parang aso. Ropo, sigsaging moves, intercept the ball. Roma, nagmamadali. Kinaliwi, uwaw. Roma. Eh, klaro. Ang galit. Naman. Namnam. Casio, inipit ka bola. Yosef Douglas, wala. Rebound, Roma, Manukan. Ginawang sakpanan si Ropo, hindi mo masok ang lalaya. Nagpangalaw, Ortigas. Quick pass, Pasio, nagmamadali. Number 11, Yosef Ispane, bang! Dikit na! West, Pinsa! number 24. Pinasa sa ilalim. Intercept. Buti na nakuha ng kape. Sa lakas. Buti pa ako ng walang panap. Itong si Pungi. Roga. Chop. Bakno. Wala na. Alam pala na tumalaytay. Pares. Nakagawan ng tigas. Wala. Nakagawan na. Tinawagan na. Time out! Dalagatin mo. Manukan. Susugod. Yosef Ispade. Sumagpal. Roga. Cortez. Yosef Dagas. Bakno. Rebound na ibarit. Pastor Tigas. Diretso! Ortigas, Diretso! kanan sa gitna, heavy traffic, Pasio, zigzagging moves, Lisan, Yosef Dagas, timbang! Manukan, double si Trene, final throw, wala, rebound pa rin, pass to Royo, ito siya pagin, Manukan, wala, Minapart ka kayo na sa dalawa. Manukan! Minapart ka kayo na sa dalawa. Maraming manukan yan. Plasio, Ortigas, zigzagging moves. Pass to Plasio, sosogod. Yosing Ispane, jump in and out. Rojas, follow up, wala din. Receiving the ball. Rojas, pass to Juarez. Juarez, nagmamadali. Yosing Ispane, jump, wala. Sundutan na gawa ng shooting. Nakuha yun, Rojas. Quick pass, Royo. Royo. Tungod, hindi kapit. Tumawala ulit ng foul. Number 11. Pushing foul. Manukan. Rojas. Pakto Manukan. Running job. Bang! Saklan ako dito dyan sa Gilis. Ortigas. Sa test, bumitaw, Mintes, follow up, Tasio, Yosef Douglas, Bakno, follow up, Rojas! Inbounding, Coroyo, St. Caligway. Royo, sa ilalim, Rojas, jump! The shot is counted at by foul. Wala. Rojas. Si ano yung... 25-31. Sean! Tira! Royo, kick. Ortigas, jump sa side. Wala. Marin, follow up. Using the glass. Bimbang.
Iba talaga ito si Adidas. Sige. Kabir. Gana ba kapitan kanina? Huwag sa kandidato ko. Kapitan mula. Ruha. Ito si Royo. Ortigas. Leifa. Namay ito siya siya. Baby boy sila siya. Ortigas. Maasahan na pang-posisyon ulit. Nice one, dipinsa. Ortigas. Paso Royo. Ortigas. Lalim. Sige lang, sige Hindi lang. lang sa kalaban. Hindi lang malimo, Nonoy. Hindi sila no. No. Yan yung. Gacho. Yan, ayaw magdalong. No. But. Dinajan! Okay ka na. Bunggo! Dalagan! Good! Ayaw! Aboy! Uy! Yan mo ka! May dipin sa si Beboy, kita kong dalong. Back out siya. Nalda siya. Dipinsa, dipinsa. Dipinsa! Balik lang, balik lang. Defense! Uy! Ah! Defense! Tira, tira, Tres! Ilang oras? Oras? Ano? Anong oras na ko, no? Gali! Ah, mo ba na? Wala mo ba? Kayo, tiga! Sa to, kayo liba! Sa ilalim! Ayaw na! Dito, dito! Babata pa lang. Abel Valation! Number 10 for last throw. Yan, dalawa na. Ropo. No good.
Kamudan si ano? Ito talanda ka lang. Milis na ito. Malamat kami. Gamilit kami, kaya di ayayin dipinsa nyo. Manukan. Ito ay Nico. Dino Dario. Teka. Teka. Sayali. Nakulesa. Manukan. Namang pinipit. Pagbiyan ata sa mga. Entonces, Ortigas. Robo. Papato. Yosinangas. Saus. Hoy! Hoy! Tama na rin! Kahit tukoy mo, wala rin! Dali na! Kahit iba! Tumapo! Robo! Dire-diretso! Kanikat! Wala! Paul! Oh, tabo! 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 Sige! Ah. Tama na rin! Stop! Yosinangas! Rebound! Oh, tabo! Bantay, bantay! Tabo! Ay, sige, John, ah! Sige, sige! Sige! Oh! Sige! Sige pa! Sige! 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 Para ako Juárez. Juárez, Cainalin, Mendoza, Roga, Mendoza. Habis na si Biboy. Habis si Biboy. Biboy. Robo. Kami anay para ako Nacho, wala. Ortega, Ortega, Bijit, bijit. Juárez, nagkawan ng bola, nakamali. Itinasa, Cainalin. Wala. Nacho, may rebound. Nacho, bumaga, Cainalin. Sa shot line. Anten. Roga. Mendoza. Juárez. Pinihit yung bola. Jose Canas. Basket. Yan, yan, yan. Robo. Yan, si Toto Pel, bakit? Ball. Sila. Robo. Paco. Tobokel. Cainalin. Pues Brother. Dale de jump. Bukan pal. Ako ang bola. Dale na. Tobokel. Tutugod. Yung pare mo ay paon. Naibigay. Si. Number. 29. Roga. Hindi na kasi nalot ang jersey ko. Dapat nato sa paruan mo. Wala. Los Pulpo Pinasa. Roga. Wala. Rebound pa rin Rohan. Rohan. Ito sa bakit. Manual. Roga. Sa kita. Ito. Wala. Paul. Robo. Dali na jump sa gitna. Basket. Dali na. Ano ka? Ito si Rohan. Pick pa. Grabe ka doon, Nonoy. Natulik. Oh, pasok na pakasunod ka. Ganda ng
Tama na! Manukan against Romo. Manukan ng Pamplano. Huminto. Tunir na wala. Bakit? Ginawang sangkalan si Romo. Champion. Ayun, ginawang sangkalan. Naman pa yung muna ko. Sigaw. Sigaw. Buhas. Twist brother. Mas gwapo yung kuya kisa sa ano. Finally, Casio nakabang. Come and out. Hero Buhay. Pumalpal. Ngayon. Casio. Running. Jump. Bimbang. Ako nga si Casio. Ngiting-ngiti. Tawang-tawang. Zigzaggy moves. Manukan. Lesapio. Pagkakas. Pato. Manukan again. Papasok. Ibig-tapik. Wala. Romo. Dali na ka. Piyuti na ka. Bang. Juarez. Kaming ka doon. Juarez. Shoutout po sa vlogger natin. Walang dalang camera. Rompo. Drive pa. Suwa. Sa gitna. Wala. Ruas again. Paluak. Wala din. Juarez. On the rebound. Amindosa. Pasto Manukan. Manukan. Nakatawa. Nakulay ni Paso. Paso. Namamali. Ngiti-ngiti. Tawa-tawa. Pakanaso. Pula po ngayon ang tumalaytay. Signaling play. Anukan. Sa ilalim. Itas da. Tali na. Paso Casio. Ayan. Anukan. Juarez. Susobot. Yosef Tagalan. Nakalain, Jeff. Naboy. Carlo, everybody, hooray! Anukan, ang kamadali, Mendoza! Sa gitna! Basket! Mendoza! Royo, number 24. Oliva, version number 5. Pasto Royo. Royo. Sa gitna. Marin, huli. Oliva, kan. Royo, naman ito. Juarez. Juarez. Zigzaggy move. Sa gitna, Leisa. Juarez. Kalbon. Oliva. Hindi na ball. Galina, Pasto Royo. Royo. Pitiki. Oliva, nakasimasan. Basket. Manukan. Sila, pero Manukan. Samantala, Roja, sa ilalim. Mr. Nesas, Roja. Shout out pa po sa kanyang mga followers. Anukan. Hit pass sa ilalim. Roja, jump. Yes, sir. Ha? Oh, pagusto ko yan. Anukan. Pagdaw ko pa yung ako pumartik. Oliva! Dahil nag-iisip, bitaw yung bola, lumarin, makuha na kalaban ito sa pagkakali, nagmamali, sa ilalim, Oliva, agawa na po ko, Oliva, nabitawan, hikosip sa ball, Asosina! Ay, Mendoza! Galina, Ranica, wala, Paluak, Marin, wala din. Anukan. Ang bibilis. Anukan. Ranica, wala. Ready, Marin, Kabir. Marin. Big rebound. Galina, quick pass, Royo. Piniki, Pasto, Galina shot. Kurit kay Paul. Lost foul. Royo, nangingitin na. Sobrang excited. Royo, wow. Hindi na kinainol. Nunoy. Anukan, susunod.
Royo, Oliva, Oliva, susugod. Piniki, Lisa, paso, paso ng Oliva again, wala pa rin. Si Puki, to Juarez, sigsaging moves, may foul na lang. Juarez versus Oliva. Jersey number 6, sigsaging moves, traveling agad. Malukan, Alukan, Robo, Giancarlo, Bigay Bosi, Wally, Rebound, Oliva, follow up, using the pass, basket, Una na kaya, ng Philippines, tayo Oliva, Alukan, susunod, Nissan, matindi rin pala ito kumalaw, si Alukan, jersey number 9, ha? Ay, tapos ko ako. Alukan mo nakabutang sa jersey. Ikaw din. Kaya po na. Oliva. Royo sa ilalim. Oliva. Sumalpal. Nakul. Sabi ko yung buko. Kabili ka doon. Ado! Yosing Douglas, Bimbang! Mesa, Asuero, Tiki Puki, Wale, Valier, Torase. Inalabas yung bola, it's consuming the time. Mesa, basket. Ramos, nagpapagaw. Tinatatluhan. Oliva, susugod sa gitna. Talaga, dobalan ba nagapisik? Asuero, nagmamadali. Rase, de cutting man. Yosing Douglas. Bang! Half shot na lang po ang kalamangan. Samantala itong Solam Ulado. Titingnan natin kung babawi. Tatagpasin ni Ulado ang kalamangan. Isang putos na po yan. Samantala itong si Asuero. Nagmamadali. Asuero. Ayun na. Ipinasa pa. Extra right. Pinasa niya. Masok ka pa. Lamang na po ang poblasyon. 18 seconds remaining. Samantala, pumawin titira. Wala pa rin Oliva. 8, 7, 6, 5. Passer na po kasunod niya. Mesa. Rasi. Valier. Factor Rasi. Francisco. Using his body. Kapabuli. Riva. Ramos. Nagmamadali. Valier. Is. Mesa. Mesa. Blind pass. Loose ball. Tier. Ramino. The big man. Jump. Yes, sir. Bumalik po sa 4 na puntos ang kalamangan. 4 lang po yan. Malaki pa yung oras natin. Ramos na mamadali. Gustong bawian ang kalamangan. Jump. Wala. Francisco. Pasta Asuero. Asuero. Susugod. Sigsaging moves. Release up. Wala. Palye. Follow up. Wala din. Pump the ball. Rema. Ang nagwagi. Oliva, number 23. Nagmamadali. Ano yun? Tirang takot. Francisco. Rebound. Unti-unti pong binabawi ang kalamangan ng poblasyon. Tumalay tayo ng poblasyon. Palir jump. Yes, sir. 4 na puntos pa rin po ang kalamangan. Reba. Tumira ng walang paalam, napakalayo. Nakuha ngayon ni Francisco ang bola. Asuero. Rase. Traveling po yun. Mamadali, sigsaging moves. Extra rise. Pipilit. Pipit. Pipipipipip. Agawan ng syuta. Ang malaki, ang nagwagi. Jump ball. Same ball time. Delo Sario sa gitna. Wale, rebound. Juarez.
Dire-diretso. Juarez. Last 14 seconds. 14 seconds remaining. Ignacio, dire-diretso. Pumito, dire-diretso. Inakuha na si Paso. Mano ka, internet na ball. Pass to Juarez. Juarez, wala din. One quarter. Concentrating. Final throw, number 34, Juarez. Wala talaga, inaalat at tumalaytay kahit anong gawin. Robo dyan, Paro. Del Rosario, tirang alalay. Talunan sa ilalim, Ortigas, sundutan, lost ball. Safe on time. Juarez, kabitawan ako ngayon. Dali na, napakadali. Dali na, binitbit. Ortigas, wala. Roga. Juarez, dire-diretso. Subaypal, Malukan. Dire-diretso, sa kita, kabitawan. Urte foul, sino? Del Rosario, sa ilalim, Ortigas, Yusuf Digla. Del Rosario, paano? Bang! Malukan, nakamadali. Right jump. Subaypal, luwa ngayon. Tasyo, Reto dyan, pipihit, pipilit. Jump, pass low. Tasyo, taking the ball. Taking for 3. Way! Bahala ka ba dahil nakakita? Juarez, dire-diretso. Sa kita, Yusuf Digla. 1 minute 30 seconds remaining. May sumasayaw, Casio, number 11. Kalma. Hindi Kalma na, kalma. Yan, kalma na. Ortigas, wala! Una sa na yung bola. Pangalawa, Boslo. Sab na. Substitution. Ako Casio. Ortigas, sa ilalim. Rojas, Timoy, sa gitna. Ayun, Casio, sosogod. Ipinasa kay Ortigas. Casio, jump, 40. Basket. Oh, Casio, 3 points. Malukan, sa ilalim. Rojas, napitan yung bola. Nakuha kayo ni Rojas. Paso Juarez, quick pass, Rojas. Purikikat, basket. Robo, Astadidas, Toroyo, Yung nagtag-forcing play, ayaw mag-set. foul. Nando Navarro, Manukan, Ipinasa, Ruga, bang. Royo, Giancarlo, Robo, tingin mo 3, Wale, rebound, Rojas. Follow up, wala din, Marin. Zigzagging moves, jump, wala pa rin, Rojas, pop the ball, and up, pop my out, all out. Hindi pupasok. Dahil sa pamadali, Lesa, Yusuf Diglas, wala, talunan sa ilalim, sundutan, Jokoy Pivo, Pinasa, Roga, Lesa, wala din, talunan, Rojas. Kay Pasio, Galanga. Pasio. Hindi maagawan. Royo, Katiman, Rojas, pipihit, Yosing Hispanic, jump. Ropo, binitawan yung bola. Ngayon, Ropo, Royo, fly pass, Pasio, number 11. Ngiti-ngiti, tawang-tawa, pass to Royo, sa 3, stick, pumiti, tumira. Wala, rebound by Roga. Roga. Ipinasa. Pasio, tawang-tawa, ngiti-ngiti, parang ka, soli sa basket.
Roga. Pumesto ng 3. Wala. Rebound ng Plasyo. Oh, tawang-tawa ito si Plasyo. Ngiti-ngiti parang aso. Royo. Back to Plasyo. Ngiti-ngiti. Tumira ng 3. Plasyo. 3 points. Jordan. Kay Bisaya man kita yan ay. Ay pagustuhan eh. Kumapana itong siya natin. Iyon naman madali. Paul tuloy. Ito sa kita. Takto laban sa isa. Hisking in the ball. Dinalangsan ni Robot. Pinasa kay Ruga. Tumira ng walang paalam. Hindi pumasok. Follow up. Juarez. Wala rin. Del Rosario Toroyo. Dire-diretso. Ropo. Ganda. Ang fighting. Aputi. Samantalang Ruga. Ito si Ruga. Mendoza. Ito si Maguen. Ruga. Pastor Ropo, Giancarlo Ropo, Jose Gitagas, but no rebound by Manukan. Manukan na mamadali dito. Nailangan mo lali sa puwera. Paluap pa rin, wala rin. Paluap, tapuan na jersey number 24, kay number 14, number 23, tumira, wala din. Sama. Para mo kamayo ah. Manukan, Tokyo, Yan. Pag mag-euro na. Kemarin dulu kita Royo Toruas jersey number 23 Tomirasas labas ini pemasok Paluap Del Rosa sini ya Royo Manukan Antitawan. Congrats, Baby Shark. Requesting the players or the team captain of BB Boys